Herr. O Här, looss dëse Jonke An erweis dësem Allwisen deng Guttheet, schenk him Wëssen. Maach hie mueres nach méi staark a behitt hien ënner dem Daach vun dengem Schutz. O Här, lass diesen jungen Menschen strahlen, erweise diesem armen Schöpf deine Fähigkeit, schenke ihm Wissen, gewähre ihm morgen neue Kraft und behüte ihn unter dem Schutze. Ô Dieu, fais rayonner ce jeune et sois généreux envers cette créature, accorde-lui la connaissance. Chaque matin, donne-lui une force accrue et protège-les. Ó Senhor, torna radiante este jovem e derrama a tua graça sobre este fraco. Concede-lhe conhecimento e a cada manhã ser aumentar-lhe as forças. Abriga-o no refúgio da tua proteção.